Protista khaimanai, bahai khe chini borok rokni manthai soktaino bahai khe chwng teibo development khaitangna bagwi chini naharmung tini road show. O road show ni barta kaisa no je, chini rajyoni jonopriyo mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha ji, bini phainai sorasori public bai je kaisa road show, haya khe ba public no kaisa je hamjakmung, bagwi thangwi tongo bo. To norok nuknai je kisukkhon ni pore no chini je road show abo tongo. Prai oro tini 4 theke 5 hajar ni borok ni gathering, sudu sudu entire o Takarjala bai, mane Takarjala ni bo ekta part ongso, Mandai ni ekta part ongso sinawi chwng tini program khlai tongo. Je jaga kebengnai bodol wng hai tei kok tisajagwi tongo je National Party no ADC amchai habriya ba ADC o no tei nongno bo ADC no habriya hinwi je kok tisajak tongma twi norok tini ADC ni rajdhani ba Khumulwng o no program khaina thangwi tongo. Kunu kebengmung rok khai ba tabuk bo. Tabuk sujara kunu kebengmung kwrwi ebong borokni sahos bo kwrwi kebengnani moto. Karon borokni je kok samani ADC o National Party daya, National Party daya hinwi samani pore bo lagatar chini Bharatiya Janata Party ni hoite rajyoni mananiya mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha ji jebhabe kunai kunai ADC ni pahar bisingo habwi kha, obo jaga kunu bada tongba, kunu jaga bada rimali bwle borok. Abono borokni bwkhao hamjakmani tongo, borok bwkhao Bharatiya Janata Party ni hamjakmani tongo, o hamjakma tongma bagwino borok sarari phai tongo, to abo borok jesuk phano chesta khai to, kunu kisu abo sopol wngya. Sal brum brum no joining tei program khaima nugwi tongo. ADC chongmari o kwplai wngnani bwswk jora tei bwkhao chok najak tabuk. Chwng bui sao 100 to 100, chwng sao 100, mane 100 ni jaga 110% se chwng sao. Sorkar chwng achuknai, jesa khe phano sorkar achuknai, anyhow achuknai, abo ani sakchwng uansukmani ya. Tiprasa, chini borokni manthai, chini sokthai, chini borokni je dirghodinni dabirok ekmatro BJP no rinai. Chwng aboni bagwi sao, chwng bar bar sai tongo, chwng first priority basis o chini borokni je manthai sokthai, chwng abono rijaknai, norok nuknai, chwng sorkar achukmani pore ang norokno ma tongmani kaisa barta rinai. BJP sorkar achukmani pore kunu kisu khaiya hwnkhe norok 5 bosor pore BJP no norok rwkhlai rwhai mano elaka ni. Hingkhe Facebook Live ni bisingtwi nukjakha je ADC ni rang rok yakarjakya, montri Bikash Debbarma soi khai rang rohorjakya, beton rok ADC no tei hani list khaijakya. Na, abo administration bepar, abo kuno politically related kwrwi. Rang borok tangwi manthai maya ba tangwi rijakya ba manwi paijak maya hinwi sai tongkha, abo administration, abo jara sorkarni protinidhi tongnai borok aboni kok khaimani. Ang political borok, ang to administration bisingni kagoj potro file ni process rok ang aswk saima glak, jehetu abo administration bepar ba.